Кемон Чиберга Усчелде, Шасхаде, Школа Полар Оренде, Педрук Штабенан, Пастага Шили Ишткен. Анан Арласилара Алнанде, Югредек Заведенезинан, Проекты Болган. Ашах Шазаде, Шили Эленчеткен. Ше Школа Полжанчир, Тангмалов Парган. Саласонан, Тохсилар Шиде Салганар. Арбиталде, Мондаголо Педрук, Хажанда Апарлбан. Олтустан Пир, Пиршил Чарам Иштварде. Ал көрімін әкі қадылы школа шазапша. Орында ұстық бастығдағылар, базы бүдіріп жүлер, егілген доқысты палып, таңдағы күнің пөгінерін өзірерге базуқ шилыстылар. Мұндақ тоғазағылар ұдап оладыр. Хайдиза, бүдіріп алырының тексі тілізі қазны программызы қостыры апарылша. Прай тоқыстыр 350 миллион салқовайға балылша. Че ол ақшы бүдіруг материалларының пазы өзер алындық саналған. Бүгінде тізен қозы қорадығыла керектілші. Школада 150 үгірінде орын көрш барған. Аның өлі 3100 азыры квадратный метр. Спорт залы пазы азырын жан алынды пөлік болыр. Үгірінде класс ары тізен үкке корпусты орнығар. Кірпісталар 9-тір тосыл барғанар. Тұры қыр алтынды тұршы. Бүдіргжілерінің шоғынан тоқыстарынан 70% үйтілпірған. Амды тұра үстіндегі тоқыстары қалпырдылар. Шөптезі қостыры школы пұшыл тозылған жа темге сұқпарырға керек. Бүгін нам стұрылар күйтіршіпсіз, благоустройственный хостарға дейдіпсіз, то есть ол тоқыстар кірпырларын әніпсіздің күскізді, то есть елі қысқызды, біз ақшыз қадейгі, қадейгі, что біз пұстарыпсыздың, то есть мұнды сельсоветерінің хостары, может быть, мұндың образование хостары, біз ол тоқысы пұстарыпсыз, ицелпсіз, то есть ол ағыстарды, ну қадейгі благоустройственный отырсыларға мұнды. Пасхаларын бірайымы, то есть будет тех присоединение, то есть электроэнергия на хостере, хайдол, точка присоединения именно была. Благоустройство пасхаима, я до резины покрытия, мафтор, то есть и прай, вот предыдущий директор, все местах, чем был, то пужил, да то злор. Халганджа и кишил аразна, арбет алсювенде, аларна тиксетили зетеп, хазна программа за хостера, и леди кептохс и чпарде. Арбет пазекшик, арбет аларде, улган сатаре, культура тұралары базы школы нашылған. Сен соғыс ұрып егілген, шолар тұқталған. Ұлу арпыты басылы школы бүдіріп барған. Прай тоқыстарға қазыны бюджетінің 500 миллион салқовай көрілген. Мұның алынды бұғық программа ибіп ал шөбі кіріп алған. Амды аймық күнінде таштыпты тоқыстар идірге бөгін тұрша. Собственно, заявка Кыргын, то есть многофункциональный центр Депалларга, то есть молодежный центр, ЦДТ, она сам строительство физкультурно-оздоровительный центр, ну, ФОК, я, комплекс, да, получается. И Адапсаларга Адан, получается, постоянно, ну, герой Российской Федерации, да, я, Аймир Евгеньевич Миагаш, там, то есть анын ремонт прай социальной инфраструктуры да я ДК постоянно анын то что вот хайдах да ну к чему мысли я ну ходит компактный туры музыкальная школа или школа искусств петушолога арбат алнан что жилары на школа тоғынып пастерин ситхпин сахпшалар подруг жилерзе берген сөзге тұрыстық болып прай тоқстарны пүл тосаларға күстенчелер Алексей Баргаяков, Леонид Карачаков хабарларға.